Wananya wahe CC News, assalamu alaikum. Leo rihundru ye bahati uhadisi na Professeur Djidji, ikao woyi nde mera wahe Bambao ya Dju. Le suala lahe zila meri neze tuhuma uhusu mavumwelewano ngo mwindji, ya ukaya mamera warendeha makawakibu zurwa, yaani kwatsi mfi, kwatsi nyama. Leo ridja risihuwe pvo msihu dju, hosoni mwa ye mera wahe Bambao ya Dju. Wakati ikao ye ntsi yahatru irithi masuala mendji, sha wandru watanabahi wa uka masuala yanu ngatawao. Mfano, malezi, nde amani ne hifadhwi yaho wanantsi, nde zibodega, nde zibutala, nde ufujari. Zindrongoo zinu zirendeha mshubihi wa daima harumwa ye ntsi yahatru. Yo nde maana rakaribisa ye mera wahe Bambao ya Dju, Professeur Djidji, ili rikome ha muhtaswar sibuzi harumwa ye suala inu, wakati ikao ye mamera watuhumulwao na masuala mendji ya ukaya zidjadje watsorubuwe mikatale, zidjadje wadjihuntsanya, zidjadje wadumaria, za bari hindri watsona mashawiri harumwa ye mabavu, wahifadhwi wakazi. Assalamu alaikum, bwana mera wahe Bambao. Tayib, marhaba, shukran. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu na washilizi watukufu. Suala, mtrangazadji, mwanangu, mwanashe wangu, Ben Rashid ya yuzisa pvanu. Suala muhimu kongyo na pvana nyindji. Ikao ngamdhani uka karina shinda ripvirile pvanu pia. Sha mdjo andisa mbapvi ho ndjo shinda nikome ho ndiho nde suala. Handani pvanu ye mamera, wanu wandru watsungulwa, walinganao ne madepite. Yapvo ze hutwamu zihundrao ye madepite, na yakaubidi ye mamera wastakabadhi washo zo sawa. Haukaya ye farika yahatru nwawo, wo ufanya sharia. Sha sisi pvanu si nde ma premiers magistrats wahe mabavu. Yapvo sisi wakoperewo nasi direct nde ma hauts fonctionnaires de l'État wanu rambao ukaya ma préfets. Sha préfet ngunomewa arrêté. Pvatsu sisi mamera ngaritsungulwao no wanantsi. Sha pvo harimwa yapvo, udja pvo msihu dju, sisi mamera karitsuwaziwa mauri hindru pvo ntsi dju. Kamtsuwaziwa ni ndo? Ya mruma ni ndo? Ya mtsagua ni ndo? Yaritsagua nde population. Eze fikira raweleshea. Sha ngarifanyao hazi zahe population, pvamwedja ne daula, mfano, hozingare amani yahe daula, mfano, hozingare hifadhwi yahe maraya, hahwishilia tsena le hutadjio mshindzi lahe raya, upande wahe maesha, upande wahe amani, upande wahe tumaanina yahe ntsi. Yapvo, sisi, ikaubidi rifanye hazi direct, ndasina e daula, eka tsamba ka daula, yapvo nde sirikali. Yo nde mana namba ukaya, kwatsuriwaza hama hindru. Sha wo uritsaha wakati wandzao wafanye ndrongoo. Yaani, ngwamrumiani ushombo, ikatselewa ndro? Ntsina usubuti nambe uka ngwarirumia ushombo, sha halafu zenyi ndrwadjina, ngaridjo amba ukaya kwatsuriwaza. Hakwa pvanu nge ngwarirumia ushombo, ani ngwari instrumentaliseo, yapvo pvo tsuhamba mafure kaunge tolwao, haila instrument. Mbadjifiri yaani. Mbadjifiri. Ndemba nkutsu. Ndemba nkutsu. Sha yenda wone harumwa ema, ze meri zahe Ngazidja yinu. Badi meri montsi mbili ndraru. Ikao ngwaona ye ntsida. Mbaza harufu, ha. Ngwaona ye ntsida, yo shinda wadjikimu. Hau washinda wadjendelee, kapvatsi mndru shinda djikimu. Sha sisi meri zinu djina zabaki. Le djawabu ne le hutadjio lahe maraya, ikao ndo waritsungua, karitsushinda udjanilwe. Nde mana mwamba uka rirende makawakibu, nde mana mwamba uka rirende hama popote, na yapvo izo maraya wambao nde za kweli, hauka ye maraya ngwao karibu nasi hakuu, waonao izo zirihundrao, zirihundrao namnadje, ndapvo ritso ushinda radjibu le hutadjio mshindzi lahao. Upande wahe malezi, hata hotsozunguha, wangalie ze likoli, zilo harumwa le djera la mndru, mndru katsushinda, randzi école, randzi maternelle, uhundra primaire, uhundra zi collège, mndru katsushinda, hasibabu kaya ndeze shinda. Pvanu ye suala rivumbuwao ngapvo ufujari. Ngapvo ushababi ulo beghdha. Ngapvo masuala mendji yaalikiana une maudu yahe Komori. Hauka ye mamera, wanu ngwadjuzisao. Epvanu ye mamera, zabari hindri watso ushindo ufanya hifadhwi ya mabavu yahao, wakati ikao ye jukumu ya mera, ndo udafinishe pvandre sha ntsi shahahe ne mipaka, ne amani yahe maraiya. Ye ntsi yahatru, izubu, ngiyo harumwa usongefu wenda mno harumwa ye suala inu. Eza djiri hindri, mlo wahara, mtso uhantsi hifadhwi harumwa ye mabavu yahanyu. Tayib. Marahaba. Suala yo ndjema. Hauka pvanu amani yo kedo hantsiwa. Sha yo ukaya ihifadhwiwa. Ndeze djiha zontsi pia, ufujari uliyo, ikao ngozalihane, ngozalwao ha bange, ngozalihane ha mvinyo. Izo kweli. Sha mbapvi ndjo shukuriya pvanu. Ze mairie ikao ngizona mbawa ya gendarmerie, hau mbawa ya polisi ngazifanyo hazi. Sha ketsutosha. Sha yakaubidi sisi rifanye, na yo nde zadailwa ne sharia, rihimise polisi. Ndo yuparwa polisi municipale, hau polisi msiru, siru lono msiru. Hau polisi nkandu. Hau nde hindri ridjo hamba. Rimhimise. Sha ya Rabbi. Epvanu apvaha ngaridjo kushinda rihundre shinda hindrini, wakati rilio unu, rihentsi polisi, hama nde heli ramba polisi nkandu, hama nde heli wamba u, rido hundra mba hindru, rimnika hena mwezi ili yatsudjo rengwa ha mkarakara, hau yatsudjo ka corrompu. Karina ushinda, idhan na we résultat ya yapvo, hoshinda, ritunde wandru wavura ule bange, na bange la hatwari, ili waziye ze ndrongoo za kifujari zinu. Karina ushinda, na pvo sisi ndo lo karibu nao. Heza pvili, hamondzo nambe ukaya. Hwamba ukaya ndo ufujari wandjiya unu. Yapvo sisi, mamera tsena, karina ka ushinda haku, karitsushinda haku rapviriya ze likoli hawe mapvaya ziyo, ranosiza ye falsafa mshindzi ya ulezi ili rohinu riprépare e maudu yahe ntsi. Sha ngarikazao le dzina ilo. Izo kweli, ngarikaziwao ukaya, nyi ndo mlo na jukumu mshindzi yaho wanantsi mlo karibu nanyi. Izo zo kweli, rikubali rirwao. Sha pvanu zila ntshinda tsena, karitsushinda razihundra, hasibabu ukaya, e contexte, e conjoncture économique iliyo apvaha, ketsu riruhusu, rahundra ze ntshinda zafanya. Idhan, apvo mwandzo ndjibu clairement izo wambao. Enge pvanu e sirikali, mahususu nde wizara yahe mali, watsokubali waritiniya emba hindru ikao ivotewa harumwa e loi yahe budget. Ralinga. Ngamono kaya, ani, ngiyo sura zindji. Hauka ngapvo budget yaho wasi, ifanywa yapvo. Ngapvo budget yahe fonctionnement, zifanywa yapvo pia. Sha ha ushashi, ha ushashi, ngutsoritiniya milioni 5. Haina ezi ya mikowani, hau? Na ezi ya mikowani. Ilo Komoro. Ilo Komoro. Ezi milioni 5 izo. Ono hau, na pvo izo ha muda sha iyo tsi ndo mwaha pia. Dharura. Dharura. Zindrongo izo bo nduzangu, amwambweza kweli, mi dhwamana, mi adjoint yahe maire, mi maire. Karidja paro ziona. Ngeridje ramba ukarisha umvushe wahau. Na pvo ngasina ze loi budgétaire, ngutsikandza nuhambiye ukaya. Pvanu sisi daraja riliyo, si mamera na wala, pvanu hama nde heli wo wasoma. Wadjuwa udjuwa ze ndrongo zinu, wadjuwa fanya ze ndrongo. Badi maarifa walo nayo, ya hindra yo rilo nayo, yapvo i loi de budgétaire ivotewa ne madéputé, yakobidi exécutewa. Exécutewa ne wizara yahe mali, ba he wizara yahe mali ya mzambo pvanu. Akwa mi représentant ya peuple, kwatsu exécuter. Wafunywe matso yani. Wafunywe matso. Na ze centimes additionnels, yakaubidi rihundre harumwa wananyushuru mbali na mbali, karitsuziona. Nge mana hindri mtso udjiunzulu, nganyi wahara, inu adabu, matswandzi mbali, adabu mbali. Nganyi wahara ho djivura nzo dhwamana zinu, itsodjwambwa ukaya, edjana dje, eleo dje, sha mwazingara, omkufu wa suluti mwendao. Zaba hindri. Pvanu question ya uka mndru yadjiuzulu, yo wandru pia, wo uzivumu, wo uzamba, kwa na mdjiuzulu, eka nde heli iyo. She suala tsa inu. E pvanu eka ridjiuzulu, uwadjao ngwadjo hundra solution. Yaho wadjo hudja, ngamfikiri ukaya, eka ridjiuzulu, hama nde mama mba we mngazidja hama ndo, apvo Mariamu, hau mwandro, hauka pvanu rende harumwa ze ndrongo zinu, ha ghari yahatru, ha uwatwaniya wahatru, wahe ntsi, wahe Ngazidja, wahe ne mabavu riliyo nana yahe midji razaliwa. Ngari aminio ukaya, mndru udjo fanya hazi ya bénévolat, ya mdjitoleya. Eka karidjalipvwa hunu, Mnyezi Mungu usilamu wahatru, ambo si ngaridjo hundra le bambu lahatru. Sha utsu, hudjiuzulu, hudjiuzulu, yapvo iyo fikira, sha ngamfikiri ukaya, iyo tsi nde fikira ye ndjema. Ngamtsaho nshida, sha mndru welewa ukaya harumwa maha miraru pvanu, mine, zitrendwa za kifujari ngazidjiriwo. Wanaume wakibulwa ni wandru maduhazi wazovea. Wanawashe warendwa debere ni wandru maduhazi wazovea. Yaani, ipvanu kamtsushindo tunda ifundi wa kweli. Mfano nde mapvaziyo, kamndru ngutwanguha Al-Kahira, hakahula, hapvirana na Mwarabu, harenge Shiarabu, hadja, habwa palashiyo harumwa emabavu. Ye pvanu, kamtsushindo tunda mwatsodjuwa wandru wa kweli no wandru wa ndrabo. Ye suala iyo kamtsudjilaumu wanyi ha wanyi. Tayib, amose ngamdjo djibu harumwa izo sha nendjezo mna hindru. Endjeza. Haka pvanu wandru ngwatsongo wamba ukaya wandru wababa, wandru wazee, ngwatsongo renga wana watiti. Ndjavumbwa mndru mbaba, baba nwe milanati nyurongoa haraka. Ani ndo wababa? Sha ngamdjo wamba ukaya. Narambia wandru maduhazi wazovea. Wandru maduhazi. Apvo tsikorisha. Sha pvanu hata tsena upande wa husheni tsena wandru waduhazi tsena. Ngwatsongo ufanya ndo. Ngwapvindu wao. Ngwapvindu wao. Sha tsikandza nambe ukaya, inu tsi suala ya ukaya mndru fulani, hau mndru fulani, nde afanya ze ndrongoo zinu. Sha pvanu eza kweli, ulezi wahatru uporomoha pvontsi dju, hauka zila ngazi zaka uzingara ulezi wahatru. Zidja zidanganyiwa, hasibabu nde misomo ya nyumeni, hasibabu ndo wadja nyumeni, wabala martaba, itsonde ya kipvanu, yasimamize dini yahatru pvanu. Ngamdjo nisa mfano. Harumwa e sharia sha votewa harumwa e assemblée, ko yashi proposer harumwa e assemblée, député Said Ali Kamali, Mungu namrehemu, hamba uka madhehebu ya pvandru Shafii. Apvo ngandzo wambe ukaya ndo ura bismillah, hata kadha wa kadha, ze wadhifa, ze tahalili, iyo nde yahatru pvanu. Sha pvadja pvaha inu, ze ndrongoo izo, ngazendo zazo, na pvanu ngapvo sharia shilo yapvo, ika kwatsurumilwa. Apvaha inu pvadja pvatrilwa mibina mihindru djina, tsena. E mibina iyo, ketsu lela, ketsu saidia, ula msimamizo na ula ungazidja wahatru, wandru hawazingare dini hata hapvaha. Ngo wangazidja ngwaonda. Wangazidja, ngarudjo amba kasi wangazidja pere, anyway, sha harumwa she isiwa sha Ngazidja shi. Sha tsikandza niwaswili nambe ukaya ula uhususiya wahatru, wandru hawazingara, neze twabia zahatru, za kimila, tsi nde ada, za kimila, za kimila, za kimila za shingazidja, badi zidanganyiha. Mfano, renga le beya lilio apvaha inu, umnike anturi ya maulida Barzanji kamdjele some, tsi ulapvia. Hau renga le beya lilio apvaha inu. Ulinike ukaya, enamnadje ya usoma Ratibul Haddadi kana ushindi. Apvo mwandzo nitimize hote wa mifundi. Nihulise mfano uwo. Riparo fanya expérience. Ho lycée ya Moroni na école privée. Rirenge terminale A. Rihanyisa mafunvu mane. Nde terminale A ila ya 40, apvo 10 10. Ramba kana risome Yasini. Le funvu la nanga liso Yasini wal Qur'an hakemzia wene. Habu le funvu e klasi ila, e mafunvu mane yala, watimize Yasini na ramtsomboleze shaya. Sha rende harumwa ekoli fulani, kontso vumbwa pvanu. Renge e klasi ila uyo uyo ramba kana msome Yasini kwadjashindo soma. Yaani, e malezi ya purisiha, zila athari zitrawa. Zitrawa. Epvanu, unu uveke, unu ustaarabu. Epvanu, owabidi wapvirilie masuala yao ngwaonda. Epvanu watsindzi roho pia, wapashia, kapvatsi mbatone, na mbalama ya mdru hotsoamba tsi djau. Epvanu zidjadje. Pvanu, bo Bera, hakika we mdru wa shingazidja, uko mdru ngupvirilio ze ndrongoo zinu, hauka mtsontsa mna ngubu yapvo, ngamdjoka wo Bera, we uwanilia ze fikira za Mandela. Apvo ndo watsena. Yapvo huamini Mandela, ye amani, neze fikira yakanazo. Ngoziwanilio hata hapvaha inu. Sha ngamwandzo niredjee harumwa izo wambao izo. Le beya, la mze fulani, la mze fulani, wawesa walawa. Wazee walio apvaha ndasi na apvaha inu redja na ustaarabu. Karitsina rarithi, au? Karitsina rarithi. Hale bo Bera mhwambio. Wakati wa prezida Azali ni maprezida wakaya. Eka rende shioni si wandzi ha unyongo. Si ukantsi risanganya pvala ritwali, apvaha inu wandru wende wakantsi harumwa apva. Apva ngwakoso harumwa apva. Yapvo ifasiria yapvo, ula hususia watru, apvaha msirini. Eka mndru ngudjo msirini, epvaka mna mwango wa hiramu. Waka mmango wa lanswiri na mmango wa magharibi. Aha. Apvaha, izo zidja zitolwa, hari bidi, haini, kamwe kwanza ndjo msiri mdru nandjiye. Apvaha, iswafa handa, kedja poro djewiri lo, ne swafa ya mwiso, no apvaha zidanganywa pia. Zidanganywa pia. Ya Rabbi, yapvo ule zingonda hu. Na pvala ula wazee watru wadjokaya, Izo kazi hindri ni sha ilo ndo uleze, namna waka pvake mlango wa laswiri, pvake swafi ya handa, sha ngodjo ona mndru yava kiloti, ende yake swafi ya handa, pata nkuru, wende tsena ende angalie harumwa ye groupe pvala wandru wadjo koswaliza ndje pvala. Yapvo ulezi udanganyiha, nuwo udanganya wo, ntswandza na mewanu, sha ngodjo wandru wa nyumeni, hauka wandru wanu. Yo ntsu sinta. Pvanu sisi kausi urongoa shizungu, rishamba pve shiarabu. Ngaridjo kaya ye maasatidhi wanu pia, waro harumwa ntsi za kimaliki, waro harumwa ntsi za kishtaraki, ngapvo wasoma Libye, ngapvo wasoma Sudani, ngapvo wasoma Saudia, ngapvo wasoma Egypte. Izo ntsi zikao, zo tsi martaba ya sawa. Donc, wadja pvo ntsi dju pvanu, ngwandzo wambe okezi izo waona Egypte, izo wandzo zirumilwa pvanu. Ngamdjonesa mfano, hale kangore ngono akili. Mnyezi Mungu hamba uka ngamia, yo wenshi Sahara, wende warenge ngamia udje wifanye pva, ba ngedjo hufa. Ngono hao. Donc, pvala ngapvo ndrongoo zifanyishihao, zentsi zila, zitsodjo fanyishiha pvanu. Sha idhan, wandru wanu mwandzo ntana, mwandzo niutimize nihwambie ukaya. E réseau Al-Qaïda, e réseau islamiste, e réseau salafi, nge rumiao wanashe watru wanu, harumwa essence iyo, ili wahundre pato, e résultat, entsi idanganyika. Ipvanu hundjia harumwa mwanya. Tsena redjei. Ipvanu nyi mamera. Ipvanu ndeheli inu hata ntsu ndayi. Ipvanu ngasi harumwa etalaswibu mayaswibu. Riaminiyo. Hau riamini ya uka ibidi wandru wafungatse matsa. Ili wandru wagombeyane. Wasisemizi ye malezi ya kiaswili. Leo, kapvatsi mndru ushindo adabisha mwana utso wahahe. Ngizo mbuda, ngizo sharia, hosoni mwa umma leo. Ehe, nge pvanu nyi mamera. Ipvanu ndeheli inu bahi. Rike harumwa ye hepve hepve. Takamlisa ninu, yani. Karina udjua. Rike heli inu. Haukaya, ngamdjo udjibu nihwambia haukaya, pvahundriha bahati, harumwa ye génération sirolo mamera pvaha, eka wo tsi mafundi wa dini, wo mafundi wa likoli,